Nyob zoo tsoom phooj ywg Hmoob tsoom sawv daws yom. Hnub no kuj muaj coob leej ntau tus sau ntawv tuaj nug kuv thiab hais tias lawv nyuam qhuav tsim tau YouTube tshiab xwb, lawv tsis paub mus tshawb saib lawv tus YouTube yom nws muaj neeg saib li cas thiab ho puas txhaum kev cai li cas thiab no yom. Ces ib txhia kuj nug tuaj tab sis mas kuv kuj tsis muaj sij hawm yuav los nyob qhia sawv daws thiab ces yog no kuv los mus tham txog ib qho me ntsis ntawm kev cai ua YouTube me ntsis na. Ua ntej tshaj plaws mas ib txhia thaum yus tsis tau paub ces pheej yog hais tias nkag rau ntawm YouTube no xwb yom, ces yus nkag rau YouTube no ces yus mus tshawb ces tsis pom dab tsi li na. Yus mus nkag rau no ces yus tshawb ces yeej pom yus channel ntag, tab sis mas koj mus tshawb tsis tau tom qhov kev xaab lais dab npov los yog hais tias lawv txoj cai ua YouTube no yom, lawv yuav muaj cai li cas rau yus ces yus tsis paub tshawb na. Ces yog li no kuv yuav los qhia hais tias peb yuav mus tshawb qhov twg thiaj pom yom. Ces ua ntej tshaj plaws na peb mus nkag rau ntawm lub no na, lub Chrome no na. Peb nkag rau lub no ces nws thiaj tau na. Thaum peb nkag li no mas ib txhia yom nws lub no lub Chrome, lub Chrome no yom nws yuav tawm muaj tsis txhua na. Tab sis mas yog hais tias peb yuav xav kom nws tawm no ces peb yuav tau mus ntaus li no hais tias YouTube yom, YouTube, nws twb sau tias youtube.com yom. Ces thaum loo li no ces nws yuav tawm plaws tuaj mus no. Ne, nws tawm plaws no. Tab sis mas yog tias peb cov peb twb muab ntaus ntaus rau lawm no ces nws yuav tawm los lub ces nws twb tawm lub liab liab ntawm no twb sau tias YouTube ntawm no na. Yog no yog twb tiv rau lub YouTube no xwb yom. Sab ntev na. Tam no tiv kiag no ces tawm tag nrho li no na, noj tas li no na. Cov YouTube tej nws xaus tag nrho rau qhov no yom. Ces yog thaum zoo li no lawm no ces nej yuav mus nkag qhov twg thiaj yom. Ces peb mus nkag rau qhov ntawm no, peb mus nkag, peb muab rub los ze na. Ces nws muaj lub peb kab tom no. Ces thaum muaj lub tom no ces peb mus tib taum rau. Tib taum rau ces nws yuav sau hais tias My Channel yom, ces My Channel. Sau tias My Channel na. Qhov ntawm no peb mus tib taum rau yom. Pais lawm na. Tas plaws yus txhooj YouTube tuaj na yom, kuv txhooj YouTube yog toj siab chaw tshua yom. Nws muaj video nyob rau qhov no tag nrho ces peb yuav mus nkag ntxiv na. Ua ntej tshaj plaws peb yuav mus nkag ntxiv thiab yom, nws tsis tau yog qhov ntawm no thiab. Peb mus nkag rau lub ntawm no na. Nkag kiag ntxiv video manager yom. Nkag rau qhov no na. Ces tawm plaws no tuaj yom. Tawm plaws no tuaj ces tag nrho yus cov video nyob rau qhov ntawm no na. Yus muaj pes tsawg daim video yom. Ces nyob tag nrho qhov ntawm no. Ces nej xav mus saib hais tias saib nej cov video no lawv saib coob npaum cas yom, ces lawv twb qhia rau ntawm no na. Nws qhia tag nrho rau qhov ntawm no yom, muaj cov nyiam cov tsis nyiam yom, li cas lawv qhia tag ntawm no. Npis thoj kwv txhiaj no na, nws muaj 175, qhov no yog 213 yom. Vam Npis Thoj hais kwv txhiaj thiab. Ces nws nce rau qhov no, nws muaj cov tag nrho cov no yog daim neeg saib coob tshaj plaws kuv cov ntawm no yog daim no na. Daim no na, xov xwm Hmoob tiam 21 no na yom. Daim no xam maj nce txog 214,447 view na. Muaj cov nyiam yog 176 na, ho cov sau ntawv tuaj yog 10 leej na, cov tsis nyiam yog 81 leej yom. Ces lawv twb ua rau qhov no rau yus pom tag nrho qhov no na. Ces nej nam nws ntawd rau nej. Ces ua ntej tshaj plaws ntxiv qhov no yom, cov thiaj li txog tuaj no yom. Ces peb yuav mus nkag rau qhov tom no ntxiv na. Ho peb mus nkag tias peb tshooj YouTube puas txhaum cai yom. Ces peb mus nkag rau qhov no na. Peb nkag rau tias channel yom. Channel qhov no na. Nkag kiag rau. Tawm tuaj lawm na cov phooj ywg na. Kuv tus YouTube twb yuav tuag lawm ces kuv twb tsis tshua siv nws lawm tab sis mas kuv lam ua ib qho video no tso rau saum no rau nej saib, es kom nej paub hais tias yus yuav saib li cas yom. Ua ntej thaum tsis tau tuag ces nws nyob ua ke rau qhov ntawm no na. Nws sau nyob rau qhov ntawm no ces kab ntsuab ib yam kab saum no ob qho no yom, nws yog ntsuab ib yam no yog tsis tau tuag tab sis mas yog hais tias yus txhaum cai lawm no ces nws yuav tuag los mus na, nws yuav nce kab thib ib, kab thib ob, kab thib peb ces txog ntua puag tom qhov liab liab tod na. Kab thib peb txog ntua puag tom no na. Ces dhau ntawd ces nce ib teg ntxiv tom no ces tuag kiag lawm, yog txhaum kiag ib teg ntxiv ces tuag kiag lawm ces lawv kaw tag nrho txhua yam tsis pub yus siv YouTube yom. Ces ua li ntawd ces nej saib seb nws cov ho puas tau tuag yom, kuv cov ces no ces nws twb muaj nyob rau qhov ntawm no na. Lawv twb qhia los rau qhov ntawm no hais tias yus txhaum li cas rau li cas yom. Ces kuv cov ntawm no ces lawv qhia muaj peb qho rau qhov ntawm no na. Ces lawv qhia tias kab thib ib ntawm no yom, ces yog txhaum los ntawm yus rub lwm leej lwm tus li YouTube los mus yom, yus lab npawb li qhov xij YouTube. Qhov thib ob, kab thib ob ntawm no, ces qhov no ces lawv qhia hais tias yus muab lwm leej lwm tus li nkauj coj los mus txiav txuas rau yus tej video yom, ces dua tsis tau kev tso cai ces nws txhaum li qhov xij ntawm YouTube. Ces kab thib peb ntawm no no ces lawv hais tias lab npawb yom, li qhov xij los yog loj luas phem xam phas yom, dua tsis pub neb ham. Ces thiaj li los txog rau kab thib peb ntawm no na. Ces nws hais tias kuv txhaum cai los ntawm xa tha la na xos yom. Nws muaj ntau yam li no txhaum tas li no. Ces kuv neb nam rau nej, yog tias leej twg ho tsis tau nkag siab li cas no los nim no ho saib seb ho tshuav li cas. Muaj dab tsi no los ho mam li rov qab qhia rau nej ntxiv na, vam thiab cia siab tias nej cov saib leej twg ho tsis tau paub los ho kawm mus tuav twb ho paub paub lawm los ho thov zam txim pub thiab na. Ua tsaug ntau na mog tsoom phooj ywg sawv daws, nej tseem tau tiv tam peb sawv daws yom.